Ya? Kangnek apor na bedalo. Lapu-an ante bim kethe na lama ho rat atum. Ok, VAC atum nangkachingvit ta VAC. Ana ningkan pen councillor ta ningkan 70, ningkan 80 chok-er anta. Pini arni anta tovar keme longle, kejut alang mesen longle. Me rihing abang ke lake helopiklo. Lapen ha mesen mesen aboreng, doctors, engineer, scientist kemani abang lake helopiklang. Kereng bongji aphan anta akasiksak lapu-an lang. Non nangselam chit lake PMGSY scheme pen atovar lo bon lake ho. La kelang ateng te. Koson lo kelang pen atovar quality do? Tovar ke ave lake henopin lake. Mo pen mo thanlo. Chiklo jon ta avelang, atovar ke avepinlo lake. Lasi labang ke ilitum chedan bidun nangkok pathema pini longlo putangte bonte kelong thui thekthek. Lasi lake long mar ahut abang mesen nangpo, labang arpu ilitum kadokave alongsi dolo labang ke. Non nanglitum Dungkeklangso dam-ikbom. Nanglitum expectation koson hadak kethek amlong ke? Dungkeklangso along he? Dungkeklangso along lele aphrang iphu arlo pu kamatha dam abang ke lake. Non ason lo ho. Inglong havar lo. Lir sengsang. Langroi langjeng theklongpo, labang ke ning samjinpo. Muthe mo hala arat aphan chetheklonglo pulotangte ning oi jeni ason athema. Wana kesung pen hedi. Hala abang helo. Isi ning dukji abang ke. Seta la me lang kemesen apot jo. Inglong arlo langroi langjeng mesen apot labang ke. Si ining nangpangsamdunji labang ke. Nangli hadak ante non lelo puteng de rat atum athepi alam nangli kopi than ingtungji? Kethan kangtungji alam abang lalo. Jasemet athepi alam abang ke ilitum lapu-an kephobat. Emethang ahem tikup alongsi ilitum amatsi dak tovar lang longde, me lang longde lake pi apotlo, ilitum kangvai amonit kechokche apotlo. Labang than pame nangkok lake. Ilitum lapuson amonit aphan si ingvai ronglo. Hala amethang apok chepathe chepathepo kali putangte hong pen kevang atum aphan ane kepathe. Non hala Diphu along kedo Amarbari atum ke lake ningkan kethom thi nangdo atum, ningkan kep nangdo atum. Halatum abang ke, halatum aphan ke non ke itum ke angsong ukak si kelang nangpo. Seta emethang jo. Emethang dak e-ok evi isi atum abang ke pini ilitum kiri dam la ana kesung jo. Oh. Ichi the chimit pet pet ili amde lapu-an. Angdeng la. Ani ante ladak rong arat atum ke si kachelang lapen lo charli adim abang ke helo pikpiklo lapen hala rongsopi along kedo atum ke joi pikpiklo, nangli kosonsi pangbar ponpo? Labang ke non jasemet pet hala alongle kangtui kangdai alam ta dolo he. Si hadak rongsopi along abang ke dak ke elong beda adim si dak ke chingrum ho po dak abang ke si kachelang adim ta tebok het lapuson ke dokoklo he. Ta lahai along abang ke lake kedo itum palong kasai si helo vingving apotsi si kachelang ahem abang ta helo ving tahai non ke dak abang ke helo ving ta ave chudet po abang lo bon. Hala puji. Dak ke si kachelang ahem ta ave lapuson angdeng abang lo. Lasi dak isi sub center, medical sub center abang dak bi nangji. Labang ke itum la-an ke longvek nangpo, si kachelang lo kacharli labang ke kenangsot lo ke, la-an abang ke dovek nangpo. Hajar abidi pen no. La pi thekthe putangte kethek lo ke. Kalang. Kesung kedo lo, kesung ho ke hai. Lasi non abang ke ilitum kesung pen chepajokji aphan remedial measurement nangli kopi kosonsi pi-ikji non? Lasi mo het pen kipu asonsi ilitum asongja kangvai le mesenlo pulotangte ilitum me lang pachetangpo, itum avarsai ta longpo. Lasi hala UAE along, hala Dubai along inut kethek sai abang ke ningje ason. Kethekthe aphan si ingvailo putangte dak ke ikhi dak chibi hup seta thangta bi thekthelo lake. Ser le pitan ta varphit tahai lo ba thangta bi thekthelo. Ta akethek aphan ingvailo putangte longle aduk along pen ta lang pen pangvui si inghan pen paman si pini nangthip pen palang mesen ta thekpo lake. Lasi thepi alam abang ke ilitum kangvai amonit kosonlo. Akethek ma abang ma, aning kemesen abang ma, hala abang kenangsot lo. Choro pajirlo, lapen ning kangsam lo, kardom. Kardom. Ini camera ma klang pute ho. Thank you. Okay. Longlor pon nangvang dolo diyo. Jo. Ayo, non mano hengno pu phone ri jang te. Talang side bam ta avelo. Drain ta avelo. Non mano lake. Ningkan. Komantu kai ne long sini lo. Non alam ke tovar semar lap ik thing pu backing pu ke ho. Amen. Amen tovar abang ko-an arni nangdun nangdunde pu ne. Ko-an semar me semar me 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 pu ne. La bang iphu bang aphrang si dolo ko. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Oh, aleng kalu hedi. Aleng kalu abidi la. Phusi. Aphrang dun. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my child. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my child. Everything I know will be gone in a minute. Neli pui. Jasemet arpu pu abang he. Arpu pu abang ke kadokave ikhi adat kedo atum aphan abang ke lake arpu kedo pu ke pu ne, halatum abang ke ningreng mereng no pen kacherap abang kenangsot la he. Puvoiphit seta la ilitum kachopathe arleng kethe atum lo pulo tangte, arleng kethe pusi ili pupo mati di. Lasi ili kachopathe atum abang ke lake alanglitum abang ke arpu do pu abang a duty labang ke chepajok un-e pu abang lo alanglitum. Si non dak ta tovar pilo pilo atovar abang mema henoma ni ko-an nangdunji ma, laso tovar laheihui ta kelangdun abang ta avelo, thangta avelo. Non laso ateng ke lake bill atangka kesan ponji aphansi pu amen pen pu nangchor phrui tar kelim asonsi nanglim jam ateng anvet lo. Lasi pu pen nanglipo akhi adat kedo atum pu abang ke, halatum aphan abang ke klemvek nangji pu ke ilitum kipu ne. Seta isi det isi alongsi dolo apot, labang ke kachematha abang ke akenangsot ponsi neli puji he. Athema ilitum KCVC along komane kesung keboi atum aphan ili rapdun longlo pulo tangte ili methang mata ning angsam do mati jo. Hala kachodeng atum ta ning angsam lapen ili kipi atum ta ning angsam doi. Si alam arju thot, arju thot ko jihu puruson ho. Nangli la rat asai klemlo pen ke kopi ason abang si nangli ning chingsamnei lo lapen kopi ason si nangli ning chingsamsenei lo. So ni alam si nangli neliphan samsi kekim. Oh. Ning kangsamnei alam abang ke lahelo. Neli la jasemet pen GGKSA along aphrang klemdunbom ahut penang ahormu charli longlo. Kacharli long abang lalo, aphrang abang ke methang det longri arlo atok anu ke nohok ta dun longle penang mati, atok anu la-an damdelang. Amatsi halaso ahut abang ke methang adet isi arlo, methang Karbi Anglong arlo ko-an akesung ma, kopi akesung ma, lahei abang ke thangta neli an tarlip thekthe, lin thekthe. Sitame aphi dak GGKSA along dodunlo pu pen ke klemdunbomlo, kechengsi abang lo charli students atum akesung thek-un longlo. Lapen pejo pejo pen pu Karbi Anglong arlo kesung kadokave abang akleng muchot atum nangjaponlo, langdunlo, thek-un longlo aphi abang ke kali. Neli ta aphrang ke ha dak Karbi Anglong pen angtan nane Delhi bethi betha si neli ta hadak kedodam kangtung, keklemdam kangtung, hadak si neli ta methang career kacheselam kangtung. Sitame aphi dak la Guwahati dobom ahut la KSA along keklemdun ahut ansi neli chechinilo kali. Pirthe along kevang abang ke emethang aphan det ta kalilang. Methang tebok terai kadokave, e-ok evi isi atum aphan ta ili pu chingthurpon rapet, labang ke kenangsot pu mathasi amat lapu lapen amat dak an la rat asai keklem along ansi neli daksi non pona dobomlo. Lapen ining kachingsamsenei abang ke lalo. Lake apor alam tahai he, sitame non anta neli jakong abang la-an chepharang-o un-elang pusi neli chetheklong. Jakong longlelang lasonsi chetheklonglo he. Lasi ansose klem un nanglang pu abangsi neli chematha. Lasi hala neli ko-an ma kamathadam hala an lelo pulo tangte ning sampo, lasi la lele rek abangsi neli ning kangsamsenei pusi chemathalo. Karbi Anglong adang pi nilip lapen nihang lapen nirep Karbi angkangpi langphir pen nangli kopi ason aphan ning chingsamneilo? Nilip nihang. Abinong abang hala song klem abang atum along aphrang phrang chethan than. Party along keklem ke nilip nihang Amri Chinthong Karbi ta chetong long pu laso chechini chethek lason palamthe pon dodo he. Amatsi ahok ta ahok, Neli nahok apirthe Karbi Anglong arlo ke nahok apirthe le dam tame. Dak ke along kaprek bohopo neli asap aje mata the. Ha neli nihang le dam tame. Lapu Inglongpo Singhason Anglong le vang tame. Ha lapu Amri Chinthong le dam tame. Nahok le dam tame. Emethang adim pu lasonsi ning arlo dodo. Masi dam aling ning sampik lasi ithevet pen pudamlo putangte Karbi Anglong age atok an do angbong chitim puno akung puno nahok apirthe le dam tame dak abangke methang adim pu laso ning achingsam thepik.